E kampaña di 40 giga pa $23. Nos a mira ku hopi hende ta hasiendo uso di dje, nos ta masha agradesido p'esei, nos ta agradesí pueblo boneriano pa yuda nos ku esei tambe. I nan tin naturalmente 40 giga di data pa 30 dia. Despues nan nos promé evento bunita, nos yama asina, ta un high tea party. Kaminda nos a invitá 40 hende ku a bin serka nos na Telbo i nan a wòrdu malkriá serka nos tambe. Básikamente ta liber pa públiko bo mes apliká, dus tur hende por a bin, pero nos a cap it down na 40. I e dia tambe ganador, Jessica Amos, a gana. E tin su portrèt a haña mas likes riba nos social media i Jessica ya sa bo tambe lo wòrdu invitá pa bin tuma su premio serka nos. Si mi no ta era, e premio lo bira un telefòn mobil. Siguiente aktividat ku nos tin ta Bondut. Nos ta bai komo Telbo tambe den kuadro di Bondut mes. E team tambe ku ta yuda pa 40 aña, nos ta bai yuda na skol, Kolegio Rayo Solo. Anto einan tambe nos ta duna nos aporte komo Telbo i manera boso por a mira djasabra último, nos tin nos autoton mas eksitoso mes. Kaminda nos a pone un ratu, nos a pone Playa plat un ratu. Kaya Corona, ma nos a pone un tiki opstopping, un hulandes di tráfiko i nos a logra pa rekoudá fondo pa Scouting Bonaire. I e montante ku nos a rekoudá e dia mas ku esun ku Telbo a dòbel, nos a bisa tur loke ku nos a rekoudá, Telbo ta dòbel, dus nos a rekoudá 3.800, ora nos dòbel e bira 7.600, pero nos tin mas sorpresa, so mas hende a sigui bin trese nan donashon serka nos. Djasabra nos lo anunsiá e suma final ku lo ta un tiki mas tantu ku 7.600. Dus nos ta gradisí tambe pueblo boneriano ku a yuda tambe pa Scouting. Manera boso sa, Scouting tambe ranka sali despues di corona, a un duik, nos yama asina, i pa mi aki nan tambe ranka sali fuertemente trobe i naturalmente ku donashon ku bini di pueblo i di Telbo ta yuda nan pa nan por ranka sali. Anto tin parti di World Syndrome Down Syndrome Day. Nos a malkriá sinku persona ku ta hopi ligá na Telbo, ku ta sufri aktualmente di Down Syndrome. Nos a malkriá nan ayera, nan a bai un beauty parlor. Nan a malkriá nos hende nan masha bunita mes, nan a keda hopi hopi kontentu.